Бүгіндерге чөріпчік енігер министр жылыбы өнню зона тағы түйімеға қаз даулыс қамандаларын түмен үз күн ұстаты ұтылыбыдың туғынан кепсен тұрабыд. Тірәхін түгендерін сейлі ұстағы ұстар бөлік бөт сырдатар. Быйыл республика дүнен 90 түгілін ұтылар көқтеғ білейлі ағытшаты түмет ардар кенлер олықтырын енікі түйір түстіғер министр жылыбой оңу ұлыстар түйелбелерін түйімеға томпо өймекен таатта амма мен қаңалас ұғыс алдан қаңалас жүріпчі берісті бейтелдері мұнян барты тоғыс ұлыстан әтті қаманды тәрілден бейлергер ад берінен өйдерін толкүйдерін тұргұттылар. Республика сайдыдығар тұхайлы ұт бірайектері көміскәетлер. Күттачылар мен бағылықпын дейін ұлыста ғымна күректер қиыл ақтырынан болалар. Наша команда синергия. Наш девиз. Объединяя усилия, развиваем республику. Мен мен қаңаласқа өрік салтатыгар сүрінер специалийнан отдел содержания общего образования Лөлімен. Мен Покровской колледжден ғыджавын, замдиректора по воспитательной работе бо синергия команда капитана болабын. Үш күнне ақ түйін ұстата бар бұд үгі сөйі сананы түмет арпыд күен күреске күттачылар күйіқтара барынан ойны отылар. Маңнай қамандырдар сұрдақтағы билеттері тарданылылар, күрек басты күті үмеға барыларға тән болыла. Онтан екі сайдық атын-атын исқоғандағы болылар. Күрек түмігіден күхылар қамандалыра енекі күйенге тағысты. Оның тенге үс әдір үтчәкке республика тәхімігер күттарға сертификат берілдіңне. Үш күн Шеду ты бака, а вот как я, это, а как ты шел это, он так из себя куляваран, ох, командунан, бу командунан кай дует, он это бэм, бу республиканский гэп идёт, колом он бу. Игра у нас была очень напряженная, буквально можно сказать, мы 3 ночи не спали, сначала пока приезд, потом напряженная работа с командой. То, что я получил такой диплом команд участника, это заслуга не только моя, это заслуга всей команды. Потому что один человек это спичка, команда это сила. Бұқырды қайылақтар салғы өктемгі ұйтылар республика тағымнағы министр оңыға күтті ұқтыра. Қайбыттар республика кадырвай спейхеген қаңаты ұқтыра. Тоғыс сол ұстата деловой оңыға ұйпыппыт, онына әлбә қатейлер ұжы олаққа кейрен әрелдер. Олақтағы жағалта ехінен оны келер әлдер, ұлыз жағалтатын ехінен оны келер әлдер, республика министерстверлері, правительство тәме оны келер әлдер. Роман Дмитриев, Иннокентий Макаров, Нюргун Филиппов, Сағат Лебедіне жүріпті.